Hello guys, hello guys. Yeah, taganiza zoti tibwere live kufotokozerani zimene zachitika ku Nsanje lero lino. Inali kotu makansa ena aja ndalama zachitika ndithu lero lino ku Nsanje mene anyamata ena a DPP ndi ena a chipani cha MCP ndipo inaliko ndithu ya mtima B. Chimene chinavuta kumeneko anyamata ena amene amasatira DPP analonjeza kuti iwo apereka support yawo yothekera ndikukavota kansala wa MCP. Mwa icho chinawapasa ziwindi ndithu anyamata osatira MCP amenewa amene ali atsogoleri ku Nsanjeko ndikupereka ndalama ndithu zokwana 500,000 kapena kuti half ya miliyoni. So ngati mukumbukira bwino bwino ku convention kuja Komesa Hall ya DPP, bwana Peter Mutharika ananena kuti ndalama ziliko ndipo muzipasidwa, koma mukapasidwa musazikane, zilandireni, ndipo mukazilandira idyani. Mwa iyo anyamata a DPP anamvera ndithu mawu a munthu wamkulu. Moti zachitika zayamba kale kuonesa malizatsi ndipo zayambira ku Nsanje. Anyamata alandira ndalama polonjeza kuti inu kansala wanu akawina ndipo musadandaule, kansala wanu ifeyo tikavotera, tipatseni khushawo, ndipo khusha yaperekedwa. Anyamata aja ndalama kuzisasantha, kuzipirimitha, kuzigagada. Basi tu yafika ndithu nthawi yoyamba kuvota, anyamata akavotereni wa DPP, wa DPP ndikuwina. Zachitika lero, iyi sibodza, iyi sikuti ndiyopeka, even Zodiac Times nkhani yakenso ndiyomoyo yakulengezesa. Monga mukuonera pa video, mutakuona video anyamata ndithu akulimbana, kunali kulimbana ndithu, kukanganirana, pushana, kukokana kuti ayi mkulu kunama iweyo ndalama zanga undipasa. Ne inaliko ndithu, ine sungani menye iya, ine ndithawa kupha ndibakera iwe. Ubwiza ndalama zimenezo moti tikunena pano ena athamangira ku polisi. Mneneri wa chipani cha MCP mzimayi uja naye akuti ayi sindingayankhire pakali pano, koma ndibadikira kaye kuti nditolere information ndimve kuti chachitika ndi chani. Nawo apolisi ku Nsanje kuti ifeyo pakali pano sitinalandire report iliyonse yonena kuti anthu akugwirana kokana. Motero sitiyankhira yeti, koma chimene tikudziwa zoti kulibe chimene chatipeza. So zikatipeza mwina tikufotokozerani. Sikanakhala kuti zachitika ndi chipani choti chili ku opposition kokha, ndikuwa kuti nkhani imeneyi panopa apolisi bweza atadziwa kale cholankhula. Koma poti zasakanikirana opposition ndi olamula, apolisi amakhala alibe cholankhula. Moti nkhani ndi imeneyo, kampeni ikubwera ndipo ifika ikakupezani, ikupezani ndalama zikafika tamajani, tsiku lovota voti ili mumtima. Palibe munthu amene anganene kuti ineyo ndizavotera wakuti, ameneyo akunama, voti ili mumtima. Palibe amene akudziwa kuti uyu adzavotera chipani chiti, aliyense amadziwa yekha. Ndipo ine sindingakuwuzeni kuti kavotereni chipani chakuti, koma voti ili mumtima, ndipo kavoteni malingana ndi mmene mwachimverera inuyo. Komabe ndingofuna kukudziwitsani nkhani imeneyo ibweranso ezikumakwambiri. Osayiwala masiku subscribe and share the video ndi abale anu, azinzanu, video wafikire. Tichulukane pamodzi pano kuti tonse tisamaphwanyedwe ndi kukuchitika mposi ya ezikumakwambiri.
dzina la mchunta. Bye.